Deklarasaun de votu bankada CNRT. Aprovasaun proposta OJE 2026 iha finál globál. Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, kompozisaun da meza. Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministrus, no membru nonu Governu Konstitusionál tomak. Ilustres deputadu sira hotu, maluk média, audiénsia no povu doben Timor-Leste. Ohin diskusaun ba tetu proposta Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2026, ho totál konsolidadu billaun 2.3, to'o ona nia rohan. Bainhira maioria deputadus Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT, PD no KHUNTO fó ona votus a favór ba orsamentu ida-ne'e iha faze jeneralidade. Hanesan reprezentante povu, komprende didi'ak orsamentu Estadu ida-ne'e importante tebes ba povu, tanba nu'udar fundasaun hodi presta servisu públiku, hanesan infraestrutura, edukasaun no saúde. Atu estimula kresimentu ekonómiku, integrasaun teknolojia no kriasaun empregu. Inklui orsamentu ida-ne'e sei halo distribuisaun rikusoin nasaun nian ba ema hotu-hotu, tantu ema ho defisiénsia, grupu vulneravel sira no veteranu sira. Besik fulan rua, Parlamentu Nasionál halo ona andamentu ba proposta OJE 2026. Halo audiénsia ho governu no entidades hotu-hotu. Diskusaun iha jeneralidade, espesialidade. No ohin, ita halo ona aprovasaun finál globál. Ba oportunidade ne'e, bankada CNRT hakarak partilla ninia agradesimentu ba kontribuisaun deputadus sira hotu-hotu, tantu tékniku parlamentares no asesores sira ne'ebé presta ona servisu di'ak. Bankada CNRT mós hakarak fó apresiasaun sinseru ba Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho membru governu sira hotu ne'ebé ho kalma, pasiénsia no matenek hodi responde kada kestaun sira ne'ebé deputadu sira levanta durante diskusaun proposta OJE 2026. Mezmu ke diskusaun sira barak liu mak sees tiha husi asuntu Estadu no povu nia moris. Maibé hanesan governante, ita-boot sira mostra nafatin kapasidade polítika hodi koloka diskusaun iha korredór objetivu Estadu nian. Ami konsiente, diskusaun orsamentu Estadu ba tinan ida-ne'e diferente tebes. Tanba deputadus opozisaun sira barak liu foku ba diskusaun desnesesáriu sira hodi haluha tiha atu diskute alokasaun orsamentu ne'ebé inovativu no estratéjiku, ne'ebé nonu governu konstitusionál mai aprezenta iha Parlamentu Nasionál. Iha impresaun ida katak opozisaun la iha tiha utilidade iha Parlamentu Nasionál, tanba hatudu diskrepánsia entre akuzasaun, atakes versus evidénsia no faktus. Ida-ne'e akontese tanba hetan motivasaun extra-legál no la iha ona pasiénsia. Sá tan, dalan hotu-hotu agora taka metin, hodi la fó oportunidade halo manipulasaun hanesan uluk. Tanba ne'e plenária sai tiha hanesan fatin espresaun vingansa pesoál, hodi halo manipulasaun polítika ne'ebé hakarak atu kari rai-rahun de'it ba povu nia matan. Relasaun ho kestaun ida-ne'e, ho baze Kódigu Penál nian, ami konsidera aktu ne'e nu'udar krime difamasaun no kalunia ne'ebé halo husi deputadu bankada Fretilin nian no autores sira seluk perante iha públiku, no hetan transmisaun direta iha televizaun no rádiu. Tanba ne'e, bankada CNRT deklara katak sei halo prosesu legál ba oin. Povu doben Timor-Leste, Exelénsias, hanesan bankada governu, CNRT halo ona análize ho kuidadu ba proposta Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2026 nian, ne'ebé refere ba planu finanseiru ida ho nia metas realístiku, transparente no responsavel. Ne'e dezafiante tebes, maibé ami sempre fiar ita-boot sira iha kapasidade atu atinje. Ohin tama ona ba tinan tolu, nonu governu konstitusionál aprezenta Orsamentu Jerál do Estadu, ne'ebé hetan aprovasaun iha plenária Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Iha ne'ebé marka ho istória foun iha ita-nia nasaun, tanba orsamentu ne'e manifesta duni Planu ne'ebé otimista boot katak iha futuru sei sai di'ak liután. Nune'e, bankada CNRT hakarak deklara katak ohin ami vota a favór ba proposta OJE 2026, tanba: ida, nonu Governu Konstitusionál hatudu ona nia dezempeñu di'ak dezde ezekusaun OJE 2025 nian. Ita bele haree husi aselerasaun dezenvolvimentu ne'ebé la'o daudaun iha Dili no munisípiu sira. Rua, pela primeira vez, iha tempu nonu Governu Konstitusionál maka hasa'e efisiénsia despeza nian no halo armonizasaun ba saláriu funsionáriu públiku, funsionáriu termu sertu no kazuais sira. Atu nune'e bele hadi'a bem-estar no motivasaun servisu. Kria sistema salariál ne'ebé justu, transparente no efisiente. Tolu, haree ba distribuisaun orsamentu tuir setores, alokasaun no setór kapitál sosiál iha tinan 2026, liuliu iha setór edukasaun, aloka millaun 201, reprezenta 9% husi totál orsamentu, iha aumentu millaun 4,2, kompara ho OJE 2025. Iha setór saúde, aloka millaun 128,1, ne'ebé reprezenta 6% husi totál orsamentu, iha proposta OJE tinan 2026, iha aumentu millaun 12,8, kompara ho OJE 25. Iha setór dezenvolvimentu infraestrutura, estradas no pontes, iha proposta OJE 2026 hamutuk millaun 304,6, reprezenta 13,6%, hetan aumentu millaun 2,3, kompara ho OJE tinan 2025. Husi distribuisaun orsamentu kada setores, bankada CNRT haree katak nonu Governu Konstitusionál fó prioridade ba kapitál sosiál, dezenvolvimentu institusionál, dezenvolvimentu infraestrutura no dezenvolvimentu ekonómiku. Iha proposta OJE 2026 ida-ne'e mós buka atu hadi'a dixiplina fiskál. Aleinde ne'e, armonizasaun sistema salariál, hamenus mós subsídiu diretu husi atividades ajénsia no instituisaun públika sira, kooperativa no sosiedade sivíl. Ida-ne'e sei ajuda hadi'a orsamentu Estadu no promove inovasaun no autosufisiénsia. Ho ida-ne'e, ami haree proposta OJE 2026, ne'ebé aprezenta husi nonu Governu Konstitusionál, aposta ba estabilidade ekonómika ba tempu naruk no kresimentu sustentável liuhusi hamenus subsídiu sira ne'ebé kria de'it dependénsia ba orsamentu Estadu. Atu termina, bankada CNRT hakarak fó apresiasaun ba bankada tolu, CNRT, PD no KHUNTO, ne'ebé ho konsisténsia nafatin fó sira-nia desizaun polítika ne'ebé aprova revogasaun ba lei pensaun mensál vitalísia, hodi halo proposta hotu hasai montante osan millaun 5 husi pensaun mensál vitalísia, hodi realoka osan sira-ne'e ho efetivu tuir programa prioridade sira ne'ebé fó impaktu direta ba povu nia moris, hanesan agrikultura, infraestrutura no sira seluk tan. Ami fiar metin ba Primeiru-Ministru nu'udar xefe do governu, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua no membru governu sira hotu kontinua servisu maka'as, foku ba integridade no devosaun ba nasaun. Bom trabalho ba ita-boot sira hotu. Obrigadu.